Афотоҭыхымҭақәа ицахьоу аамҭахь ухьазырԥшуа агәалашәарақәа урылазырхало. Ибзиоуп урҭ агәалаҟазаара бзиа анрыцу, аха арҭ аамҭа цәгьа иадҳәалоуп. Аибашьра иацу ахьааи алаӷырӡи хашҭшьа амаӡам. Афотоҭыхымҭақәа уанрыхәаԥшуа, имӷьац ахәра иаҩызахоит. Ҵыԥх амобилтә еимадара А-Мобаил иабзоураны иаартын Рамин Қаџьаиа авторс дызмаз Мрагыларатәи афронт афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Зҭагылазаашьа уадаҩыз афотоқәа еиҭашьақәыргыланы ахәаԥшцәа ирыдгалан. Агәалашәара аамҭа ҳәа хьӡыс измаз уи ацәыргақәҵа еиҿкаан еиуеиԥшым араионқәа рҿы, азҿлымҳара бзиа аман. Иахьа арҭ афотоҭыхымҭақәа рыҩны рыԥшааит. Аибашьра раԥхьатәи амш аламҭалаз А-Мобаил аусзуҩцәа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи ҳамҭас иарҭеит 44 фото. Урҭ араҟа аҭыԥ ылырххьеит. Аха макьаназ зегьы рцәыргақәҵара залыршахом, убри аҟнытә аамҭа-аамҭала дара рҽырыԥсахлоит. Амузеи аиҳабы Мзиа Беиа иазгәалҭоит арҭ афотоҭыхымҭақәа хәы змаӡам аекспонатқәа ишырхыԥхьаӡалахо. Арҭ ҭоурыхтә ҭыхымҭақәоуп. Арҭ абас идҳарбар ҳҿар, абарҭ иахәаԥшны еилыркаарц ҳҭахуп, закәытә хәдуу арԥарцәа ишьҭарҵаз аԥхьаҟатәи аԥсҭазаара азыҳәан, Аԥсны аҭагылазаашьа еиӷьхарц азыҳәан, аҿар дара рхаҭа рԥеиԥш лашарц азыҳәан, абри аҩыза ахә ду шьҭаҵаны, шьоукы рыԥсҭазаара ақәҵаны, шьоукы ргәабзиара ақәҵаны абри аиааира шааргаз. Ари пату ақәырҵароуп изызҳауа аҿар. Аибашьра аҭоурых еиҭазҳәо ари амузеи ааигәоуп аекспонатқәа рыла ахаҭәаара ианалага. Дара ааргоит иҭахаз аибашьцәа рҭаацәа, аветеранцәа. Урҭ ирдыруеит, иацтәи амш аҭоурых аҿы ианаанымха, уаҵәтәи ҟамлар шалшо. Я иногда перебираю свои, значит, вещи старые, рабочие и так далее, и попадаются мне фотографии, о которых я уже забыл. Вот некоторые вещи дома у меня сохранились, я, естественно, принесу, отдам сюда с большим удовольствием. Потому что это нужно тем, кто, во-первых, это видел вживую, и тем, которые, значит, знают это по рассказам. Поэтому это очень такое благое дело. Это память, это история. К сожалению, трагическая история, но она есть, и она и в сердцах наших, и про это нельзя никогда забывать. Лауренц иҩызцәа аветеранцәеи иареи раԥхьаӡа акәноуп амузеи ахь ианааи. Дара изхәаԥшуа афотоҭыхымҭақәа ҩаԥхьа ихьадырԥшит ашықәс еиқәаҵәахьы. Урҭ иргәаладыршәоит иахьа ирывагылам, ҿаҵак рыцеиҩызшоз ирывыршьааз рҩызцәа, еибырҳәоит аамҭа шаҟа ауаҩы даԥсахуа. Вот парень уже после войны погиб, он был у меня заместителем, значит, в Гальском райотделе милиции. Подорвали машину, и он погиб, к сожалению. Вот Артур Нанба. Лауренц иаҳзеиҭеиҳәеит август 14 иара изы еиуеиԥшым ацәаныррақәа изцәырызго мшны ишыҟоу. Ганкахьала уцәа уҭазырӡыӡо ажәабжь аибашьра алагара, даҽа ганкахьала имаҭа заҵә имшира. 19 шықәса рышьҭахь август 14 рзы диит арԥыс, аибашьҩы иҭоурых еиҭазҳәо. Амобилтә еимадара А-Мобаил еснагь ацхыраара анаҭоит Аџьынџьтәылатә еибашьра иадҳәалоу апроектқәа. Дара ирыбзоураны араҟа лассы-лассы еиҿыркаауеит агәалашәаратә хәылԥазқәа. Дара ирылшеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имашьына аԥшаара, аиҭашьақәыргылара. Иаарласны уигьы ахәаԥшцәа идырбахоит. Уи ҵак ду амоуп сгәаанагарала, раԥхьа иргыланы еиҵагылоу аҿар рзыҳәан. Избанзар, иахьа иаҳбоит, ҳара аус ҳацызуа аибашьра аветеранцәа иахьагьы ҳадгылоуп, урҭ ацхыраара ду ҳарҭоит. Иахьахәҭоу иҳаҵарҳәоит, иҟаз ахҭысқәа ртәы ҳзеиҭарҳәоит, аха уи зегьы џьара ҭыԥк аҿы иҟазароуп, ауаҩы днеины ибартә еиԥш аҭагылазаашьа есымша имазароуп. Убри азыҳәан ҳара ҳгәаанагарала, уаҵәы иаартхо ацәыргақәҵа ҵак ду амоуп. Аибашьра раԥхьатәи амш аҽны асааҭ 12 рзы иаартхоит амузеи. Досу иоуеит алшара Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку аекспонатқәеи афотоҭыхымҭақәеи рыхәаԥшра. Агәалашәара иаамҭоуп еснагь. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.